Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Affordable Housing Project nanga wan syatu nen AHP baka fo yari e bigin sori marki owktu na ini wi foto Paramaribo. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga Granlanti kari a proyekti disi kon libi fu lusu sma di abi problema nanga tanpe oso sobun. 122 sma kisi papira na anu nanga san den kan kisi a subsidi sobun. A sponsor di lanti e sponsor bow nyun oso, meki broko oso, noso meki oso kon moro bigi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a e ferstan taki sma di mankeri wan sani na skin, yeye noso ede fasi, sma nanga wan beperking, un mu wroko moro bun nanga den sma dati, den sma dati mu abi en moro bun na ini wi kondre. A grupu sma disi yu no kan wegi kontrari trawan bika den abi moro hebi kostu nanga ala den sortu sani dati. Strukturu fasi nanga wan fasi di de na ini lin leki fa sani mus waka, den problema fu den sma disi sa mu teki na anu, presidenti Chandrikapersad Santokhi e meki kondre sabi. Ambasadoro Bardov fu Israel di e tan na Panama, ma na ambasadoro fu Israel dya na ini Sranan, fisiti ministri Ramdin dya na Sranan. A fisiti disi abi na marki fu meki a stinga fu Sranan nanga Israel kon moro bigi, kon moro bradi, kon moro tranga. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.